Ahora hacemos una vez más esta ronda desde el medio, costados y atrás. Vamos juntas, inhalo. Eso es, ahora vamos a las esquinas de la boca. Exhalo, suelto y vamos con esta parte de los nudillos a la parte del macetero. Y ahora vas a hacerte unos masajitos de esta manera, movimientos circulares o con la yema de los dedos. Inhalo. Exhalo.